Kané tatné réngamém kumpasudung, ngo supak RX dung, RX silo pédongla, RX kangkol gídung, mélo lang konno donyila, sanyela dungaboi, nolu amdé kaibi supak, kalang dei réngama kapé lujam kídar sé. Katok réngama sémpé am kídar sanyela dunga supak pédongla, silo pédongla jok sémpé asi dongamla dong, dongamla témpé korala, sémpé mane lelík dan nai, donyi kapalangko sab sanyedam kang. Katok kapé lugam duji. Ngo gam namdé jargamo dubo. Katok sémpé ingabam kang. Sanyedam kang 2-3 din na donyi dé sémpé sanamam kang. Ama. Kabegí dupara sémpé ngolu gam kídar sé sanamam kang. Lékur dan to loge loge donyi kapala sémpé sanam kang. Sé lega lépongo gam namdé ajok gésango gam. Sidé kai dampra sémpé minamam pakkang. Ulo san koram pakkang supak donyi langkula, pédongo gam langkula. Ai kemo dungkun pida.